Mông anai, hrơi anai, Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng ră tơlơi biă, kơ tơlơi hơdip rĭm phung djuai ania, ană ƀôn sang Dêga ta lĕ tŭ ră anai lĕ ta tŭ kơƀah hăng tơlơi pơñen amăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang, plơi pla, pă tơnao, pă tơdŏ, yua mă tơlơi kơƀah yơh ta huĭ. Mă mơ̆ng tơlơi kơƀah yơh ta rŭng hăng tơlơi ƀing Yuan anai. Anŭn ta tŭ lăng lăng ta hơdip mơ̆ng Yuan tơm pluh thŭn laih, ta hơdip mơ̆ng Yuan. Yua hơget lĕ ta thâo ƀuh ôh kơ bruă kơ Yuan ngă kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơ kâo pô ră anai hmâo biă truh 50 tơm thŭn laih. Ƀơi jai kơ miet đa wa đa ayŏng ta hơdip sui thŭn laih hăng Yuan. Hiư̆m pă lĕ ta dŏ huĭ kơ Yuan dơ̆ng mơ̆. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn lu, tơdah ta thâo djă bruă ta hmâo huĭ samơ̆ ta kơ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ră anai kâo ƀuh lĕ, tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ amăng thŭn 2024 anai, ta či ka ƀu truh kŏ rơbat ka truh hnal ôh, Yuan ñu kơtưn tăm yơh amăng thŭn anai. Yua amăng thŭn anai ñu mơčah, ñu mơdah lĕ kiăng yap tăt abih bang ană ƀôn sang Dêga ta pô. Dŏ lŏn čar tơpơngư kiăng ƀu hmâo pô hlơi dưi pơkrơ̆ng đĭ, laih pơhiăp đĭ anăn ta ñu mă lŏn ala ta pô. Yua hơget? Yua tui anŭn yơh ană ƀôn sang plơi pla Dêga ta brơi ta sa ai, brơi sa pran, sa bruă mă, pơđung hăng tơlơi mơthưr, anăm huĭ ôh. Lŏn ala ta hmâo, hma pơdai ta hmâo laih. Pơ pô tlah kơđi, mơ̆ng pơ djơ̆ mơ̆ ñu nao tlah pơkra, tơdah ta ƀu hiăp, tơdah ta ƀu ur. Pă anôk ta nao pă anih ta dŏ, brơi ta thâo ur kơ lĕ lŏn ala plơi pla ta pô. Ta anăm wơr bĭt ôh ơi yă, amĭ ama, krông djuai, lŏn kha ta đưm đă ta hlâo adih. Ta anăm mĭn kâo dŏ pơ čar arăng kâo mơak laih kâo ƀu kiăng ta kâo hmâo sang hmâo dêh djơ̆ ôh mơ̆n. Čang čê ih hmâo pran jua, ih hmâo sang hmâo dêh. Samơ̆ tơ ih abih ƀrư̆ kơ thŭn tha hiư̆m pă. Rơdêh ih yua hăng ih tơ mơ̆, sang thâo dŏ hăng ih tơ mơ̆, mă ôh. Lŏn ala ta pô khă dah ƀun khă dah kơnap, pă ih kiăng hyu. Dah tơlơi djai brŭ arăng kăn dơr ta ƀu hmâo luč prăk dơr lĕ mơ̆, tui hlơi ta kiăng dơr, ta dŏ čar arăng, ngă hlŭn kơ arăng anŭn yơh ƀôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi ră anai kơ abih bang brơi ta thâo pơñen, ta ngă bruă ră anai brơi ta ngă kơ ta pô. Ƀu djơ̆ mơi mgô̆, ƀu djơ̆ mơi ñik, ƀu djơ̆ mơi muč pô adih, muč pô anai ôh, tơlơi mơi pơhiăp lĕ kiăng tơlơi gum gôp. Thâo djru kơ ană čar kơmar ta tơ čŏk hiăr anai. Anŭn yơh ƀôn sang ah. Tui mơi lĕ ră anai ih thâo laih, mơi dŏ tơ kah lian, thăm kơnh, thăm gi, mơi thâo kơ tơlơi mơi ngă. Yua dah hơget lĕ mơi thâo, yua dah mơi dŏ anŭn ƀu djơ̆ tơlơi rơngai ôh. Mơi dŏ tŏng krah jơlan đôč, met wa. Samơ̆ mơi thâo lĕ abih bang bruă mơi hlơi mơi kơnang. Mơi kơnang mơ̆ng tơlơi thâo kơ mơi, mơi kơnang mơ̆ng tơlơi kơtang kơ mơi mơ̆. Mơi kơnang Ơi Adai kơ mơi pô. Ơi Adai abih bang ƀing ta. Yua anŭn met wa. Bruă hơget ta hmâo ngă ta khŏm kơnang. Laih ta kơnang ta thâo kơ bruă ta ngă ƀu hmâo soh. Yua dah ta hmâo prai, hmâo mơji mơnuih kăn mă lŏn ala, čŏp pô adih, čŏp pô anai lơi. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi ră ruai, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Mơi kơnang kơ Ơi Adai. Tơdah mơi lĕ kơnang kơ Mi, Mi ră anai lĕ ñu dŏ ataih mơ̆ng mơi mơ̆n. Mrô sa mơi kơnang Ơi Adai, mrô dua kơnang kơ UN, tơdah arăng mă mơi UN thâo mơ̆n. Yua anŭn tơlơi hơget mơi dưi ngă ră anai, mơi hơdip čang čai anai, mơi mơđung yơh. Mơdah. Mơi mơdah anai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh tuh ngăn brơi jia kơ mơi. Mơi ngă mơi pô, pơhiăp mơi pô, mơdah mơi pô, tơpul tơ mă bruă kơ Jrai New Free anai. Grăp mơnit mông, mơđung, brơi tar ƀar lŏn ala ƀuh. Anai yơh ƀôn sang. Anŭn brơi tơ ih ƀuh bĕ lăng klă ƀuh pơñen, lŏn ala hma pơdai sang anŏ čư̆ čan, kyâo pơtâo, čroh noh. Brơi ih thâo mơ̆n kơ tơlơi anai. Ră anai ih hơdip ră anai ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm tuan. Ih hơ̆k mơak hmâo sang hmâo hma. Pơ ană biă ih, ană čô ih, ană čơčĕ ih. Ƀơi jơlan ñu nao. Ră anai ih ƀuh Yuan pă hră lăm boh ƀôn sang Dêga ta lĕ. Hmâo pluh boh sang ñu laih. Lăm sa čô ană ƀôn sang Dêga ta 100 čô 1000 čô ñu yơh. Hiư̆m pă ih dưi ngă. Anŭn ră anai ih tui duah tui sem lăng pô iâu kơđi, mă bruă tah kơđi kơ ană ƀôn sang Dêga ta hăng Yuan. Ƀu djơ̆ ta anai hiăp hăng Mi, hiăp hăng Prăng, ta anai pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Laih dơ̆ng anai pơhiăp hăng Yuan, ta hmâo tơlơi kông ngăn, gum gôp, djơ̆ plĕ kơ tơlơi mă bruă, ƀun gum, prong. Laih dơ̆ng ta nao mŭt ƀơi anih arăng mă bruă anŭn. Laih dơ̆ng hmâo luật sư pô tơkrăn ta pô, laih dơ̆ng iâu brơi tôm, hiư̆m pă ñu kơ dŏ mbĭt ană ƀôn sang Dega ta pô lĕ, mă mơ̆ng hlâo truh anai ƀu hmâo đĭ piar. Yua hơget ñu dŏ mă krư̆ ană čar kơmar ta čŏk hia ră anai grăp rơmung mĕt wa. Tơ anŭn mơ̆ čang mĕt wa. Ta anăm huĭ kơ djai ôh, tơlơi djai lĕ ƀơi ta laih. Ta anăm huĭ kơ kơnap, kơnap, kơnap laih. Anai ană ƀôn sang ta kơnap laih mĕt wa. Ih anăm mĭn ôh lĕ ƀuh lui bĕ ƀuh Yuan brơi ñu kiăng tơ Yuan bĕ. Anăm ngă ta kơ bruă anai. Ƀuh Yuan brơi lĕ đaŏ Hồ Chí Minh kơ đaŏ yơh čang čeh hơdip. Samơ̆ tơdah ta pơhiăp tơ anŭn kơ tŭ yua tơlơi đaŏ ta lĕ. Kơ đaŏ lĕ kơ kiăng hmâo tơlơi pơklaih anai yơh. Ngă hma khŏm thâo jing, mă bruă kiăng kơ hmâo prăk. Pơ hiư̆m pă tơlơi pơhiăp tam čŭ lŏm ană ƀôn sang ta čroh jơlan anŭn. Đa hmâo ră đa nao mă bruă, nao mă bruă, bruă arăng bruă pô lui hĭ, ană pô, ană biă, ană plơi pla ta čŏk hia ta krah lian, ta čŏk hia plơi pla ta dih. Ƀu lăng ta, lăng brơi kơ ană arăng. Hiư̆m pă găl mơ̆? Ơ, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mơi ră tơlơi lĕ brơi abih bang brơi ih pơyên. Kơ thâo klă kơ tơlơi hơdip. Ta hơdip yua hơget čang. Mrô sa ta hơdip kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi hiăp Yuan không có gì quý hơn độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh Yuan lĕ. Ƀu hmâo ta kơt ôh. Ƀơi lŏn ala anai hmâo tơlơi rơngai. Kơ tơlơi tŭ yua, tơlơi tŭ dưn mơnuih ƀôn sang. Kơnơ̆ng tơlơi rơngai yơh. Pơ ta ră anai hiư̆m pă ană ƀôn sang Dega rơngai kah? Mơak kah? Hơđong kah? Anŭn yơh ană ƀôn sang ah. Bơni abih bang. Brơi ta pơyên abih bang hơdră kơ tơlơi hơdip. Yuan ñu pô ră anai ka ƀu hmâo tơlơi hơđong rŭng lơ̆m mơ̆, ñu či hĭ ƀuh yơh. Pơ ta pô lĕ ta hơđong yơh ta, mơak yơh ta. Ñu pơai yun suang. Lui ană dra, lui ană dăm mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, tŏk tŭl yơh. Hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn anai ơi ană tring ƀôn sang ah, kơ tơlơi mơi ruă ruê Jrai New Free. Mơi tlaih čun kơ tơlơi ră tơlơi anai ană ƀôn sang plơi pla ta lĕ kiăng ta pơyên. Ta hơdip kơ ta kiăng ngă. Bruă ƀơi ta ngă brơi ta thâo krăn kơ ta pô. Ngă bruă ƀơi kơ ta bĕ. Dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, djru kơ ană čư̆ čan ta plơi pla arăng mă lŏn ala ta hơčâo mă hmâo pluh pô sang nao. Pơ să, nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, nao rơkâo, nao pơhiăp brơi tơ ñu. Anăm kơdŭn ôh. Yua thŭn blan anai yơh, thŭn 2024 anai yơh, arăng kơñăm mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Laih dơ̆ng hơnai lu tar ƀar lŏn ala ană čar kơmar arăng ĭt hră kiăng Quốc hội Mỹ bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ brơi hmâo tơlơi kual hơjăn. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi phiăn, laih dơ̆ng kiă kriê. Laih dơ̆ng ƀing Yuan ñu dŏ mơ̆ng pă ñu khŏm lŏ gŭ pơ phŭn kơ lŏn. Tơ anŭn arăng tơm thưr hră ră anai. Pơ ta pô hơnai hiư̆m pă, hmư̆ arăng lĕ ta ƀu kiăng ôh hmư̆ anŭn. Pơmĭn mơ̆ kơ ta huĭ djai anai yơh. Hmư̆ hĭ Yuan, tui hĭ Yuan. Hmư̆ kơ Mi, tui hĭ Mi, hmư̆ Prăng, tui hĭ Prăng. Yua hơget lĕ ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh hăng phung roh ta, anai pơkơdơ̆ng dăng ta pô ayŏng ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ sem ĕp ră anai mơi rơngot ning ruă kŏ mă. Yua kơ ană ƀôn sang Dega plơi pla ta tŭ čŏk hia. Tơ kơ mơi anai mơi tlaih lĕ mĕt wa. Mơ̆ng tơlơi kơ tơkai tơngan phung roh Yuan klin tlaih. Mơi tlaih đôč mơi ka hmâo tơlơi rơngai ôh. Pơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Mi dih, tlaih lĕ tơ ñu, hmâo tơlơi rơngai lĕ tơ ñu. Kơ̆t ñu dŏ ngă anai tơ mă bruă Mi hmâo prăk. Anŭn ƀing ñu mă bruă Mi hmâo prăk, brơi ñu gum gôp, brơi thâo djru kơ ană pôl mă bruă, pô hlơi thâo Mi, pô hlơi thâo Prăng, pô hlơi thâo pah prăk nao bưp văn phòng arăng, laih dơ̆ng nao črông sai mơdah bruă. Anŭn mơi čang. Pơ mơi dŏ mơi anai kơ̆t mơi dih ngă, mơi tlaih lĕ, mơi ka hmâo tơlơi rơngai ôh, samơ̆ mơi dŏ ur, dŏ mơdah, dŏ pơđung tơlơi soh sat Yuan klin. Laih dơ̆ng thưr kơ ană ƀôn sang brơi thâo pơmĭn klĕ, kơ bruă ta rơngă kiăng djơ̆ jơlan rơbat djơ̆ glông. Anăm rơbat čruk lan. Sui laih ta rơbat čruk jơlan, mă mơ̆ng hlâo truh anai ơi yă ta djai lu laih. Ră anai hơget ta kiăng ngă, ta ngă pơdah kơ bruă ană ƀôn sang ta ka ƀu kiăng ôh. Rơnŭk đưm dih ih thâo mĕt wa khŏm dŏ plơi pla ta dŏ čư̆ čan. Đuaĭ pơ čư̆ čan, djai pơ čư̆, đuaĭ pơ ia, djai pơ ia, ƀu hmâo sai huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng. Rơnŭk ta anai hmâo mơ̆ng tơlơi mơak, mă điện thoại hmâo mơ̆n. Điện thoại ta hmâo mơ̆n yơh. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tăp năng tị nạn, ih tui hĭ đuaĭ hyu pơ dih anai tui mơ̆n. Lĕ dŏ plơi pla dih, ih tui mơ̆n ngă đuaĭ pơ dih, ƀu hmâo kơƀah sai huă ôh. Samơ̆ yua hơget bruă anai ta ƀu dưi ngă ih ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing tơlơi mơi mơthưr mơtă mơtăn ană ƀôn sang brơi ta pơyên klĕ abih bang bruă tơlơi Jrai New Free. Ră ruai mơtă mơtăn kơ ană čar kơmar. Ră anai lĕ arăng rơmđung mă bruă ană čar kơmar ta. Tơlơi arăng gum djru kơ ta, tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Ƀu djơ̆ pô hlơi ôh kiăng nao djru ta đuaĭ đač. Ta thâo gum gôp, ta thâo pơlir kah arăng thâo brơi čŏng rơbŏk kơ ta. Tơdah ta ƀu thâo gum gôp, ƀu thâo pơlir, arăng brơi thâo rơbŏk ta, arăng pơkŏh dăng ta pô yơh ƀôn sang. Brơi ta răng tơlơi anai. Anŭn anai Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang pơ Mi dih, Wơ̆t pơ anih lŏn čar tơpơngư, wơ̆t pơ Thái, abih bang bruă brơi ta pơñen glaĭ. Hơget ta ngă, brơi ta thâo ta pô hlơi ta jing. Pă ta nao, brơi ta rơbat. Djơ̆ jơlan sang ta pô, anăm rơbat, jrôk ñu jơlan sang arăng ôh. Laih dơ̆ng kơ bruă mă, brơi ta thâo thưr, hăng tơlơi geh găl, anăm pơčŭt pô anai, pơčŭt pô adih ôh. Yua dah tơlơi pơčŭt anai lĕ ƀu djơ̆ yua mơ̆ng pô hlơi Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pơčŭt, kiăng ta ngă ta pô, djai ta pô ñu dŏ lăng đôč. Ră anai ih ƀuh anai, ñu tuh prăk ñu đôč, ñu ngă ta pô, ñu ƀu kiăng nao kơ ñu pô ôh. Lăm sa čô ană Đê Jrai, pơjing Jrai ta lĕ, lăm pluh čô ñu kiăng ñu pơhiăp, sa čô ta pơhiăp, ta pơngă dơ̆ng ta pô mơ̆ng ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơčih laih, ayŏng adơi ah hmâo 12 mơnit, tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀăn ih, ta ƀă plai, Jrai New Free, bơni, ƀôn sang khăp ih.